O Ebrill chweched ymlaen, bydd gweithgaredd casglu gwaed yng Nghymru yn newid. Mae'r achos coronavirus wedi rhoi pwysau sylweddol ar bob elfen o'n system, ac er mwyn i ni barhau i gyflenwi'r gwaed sydd ei angen ar gleifion yng Nghymru, mae angen i bob elfen fod mewn iechyd gweithredol da. Mae'r amser wedi dod i ni weithio'n wahanol. Byddwn nawr yn gweithredu o nifer llai o hybiau rhoddion rhanbarthol sydd wedi eu lleoli'n strategol. Bydd yr hybiau hyn mewn gwahanol leoliadau bob wythnos, a bydd bob canolbwynt yn rhedeg fel safleoedd sefydlog am nifer o ddiwrnodau yn olynol. Gwahoddir rhoddwyr i fynychu sesiynau rhoi gwaed o fewn pellter cymudol rhesymol i'w cartrefi. Bydd llai o leoliadau yn rhoi mwy o reolaeth i ni ar yr amgylchedd clinigol, sy'n ei gwneud hi'n haws i gynnal safonau uchaf o lendid a'n helpu i sicrhau bod pellter cymdeithasol yn cael ei arsylwi. Bydd y model newydd hwn hefyd yn lleddfu'r pwysau oherwydd lleoliadau yn canslo a lefelau staff yn gostwng. Efallai na fydd eich hwb agosaf mor agos at adref ag arfer, ac efallai na fydd amseroedd y clinig mor gyfleus. Y cyfan a ofynnwn yw eich bod chi'n ceisio'ch gorau i fod yn bresennol, gyhyd â'ch bod yn ffit ac yn iach. Bydd yr hybiau hyn yn ymddangos ledled Cymru, felly dilynwch ni ar cyfryngau cymdeithasol, ymwelwch â'r darganfyddwr sesiwn ar ein gwefan, ac ymatebwch i unrhyw wahoddiadau a fyddwch yn derbyn. A chofiwch, mae teithio i roi gwaed yn cael ei ystyried yn deithio hanfodol. Rydyn ni'n diolch i chi ymlaen llaw am y milltiroedd ychwanegol rydych chi'n debygol o fynd i'n cefnogi yn ystod y misoedd nesaf. Rydyn ni'n gwybod y byddwch chi yno pan rydyn ni'ch angen chi, fel yr ydych chi bob amser.